Цхьогал а, акха котам а. Цкъа цхьана дийнахь мацалла дала долу цхьогал хилла хьуьнхула деда догӀуш. ЦӀеххьана хьалахьаьжча, диттаг тӀехь Ӏаш акха котам гина цхьогал сецна. Цхьогал гина кхераеллачу акха котамо мохь тоьхна. Дика дӀа а нисделла, цу дитта кӀелахь охьа а хиъна, хьастаделла цхьогало акха котаме аьлла: «Хьажахь, ма тамашийна хӀума ду хӀара. ХӀинццалц цхьа акха котамаш мохь легашкара схьатуха моьттуш дара со. ХӀинца хии-кх суна цара бӀаьргашца мохь хьоькхуш хилар». «ХӀан-хӀа, цхьогал, хьо гӀалат даьлла, оха легашкара схьатуху мохь, бӀаьргашца ца туху», — аьлла акха котамо. «ДӀаялахь дӀа, хьуна хьайна а ца хаьа айхьа хӀун дуьйцу. Нагахь хьо соьх ца тешахь, охьайосса со йолчу, ас хьан бӀаьргаш дӀакъовлур бу, тӀаккха нагахь санна ахь легашкара мохь хьакхахь, хьо бакълоькху». «Со кхоьру охьайосса, ахь юур ю со», — элира акха котамо. «Вай, ма эрна ду-кх хьан кхерар. Ас дуй биъна, стохка дуьйна цкъа а акха котам жижиг ца даа. Нагахь ас сайн дуй къарбахь, кӀамдар а кхетта, со лийр ду», — элира мекара цхьогало. Акха котам цхьогалах теша а тешна, дитта тӀера охьайоьссира. Катоьхна цуьнан когаш схьалецира цхьогало. «Делан дуьхьа, ма Ӏовдал ю-кх хьо, сох теша мегар ма дац, хӀинца ас хьо юур ю». «Ма яахь со иштта, — дехар дира акха котамо. — Со яале хьалха ахь Деле: „Я АллахӀ Дела, хьан цӀарца ас яа йолайо хӀара“, аьлла дехахь, сан жижиг хьуна дийнна сарахь даа тоьар ду-кх». Цо бохучух теша а тешна, цхьогало бага дӀайоьллушехь, Деле дехар дан, кӀелхьаръяьлла акха котам, тӀома а яьлла, ша хьалха Ӏийначу дитта тӀе охьахиъна. «ХӀан? ХӀинца хьо ю хьуна Ӏовдал», — аьлла, ша кӀелхьаръяларна йоккхаеш йолчу акха котамо. Ша лийна хилар ца лалуш, дӀасахьийзара цхьогал, хӀун дийр ду ца хууш. Ша цомгуш хилла бохуш, гайх кадетташ, цӀийзара и, узарш деш, дитта кӀелахь дӀасакерчара цхьогал. Оцу хенахь таллархой а, церан жӀаьлий а евлла гӀовгӀанаш хезара цхьогална. «И хӀун гӀовгӀа ю те?» — хаьттира цо акха котаме. «Шек дӀа ма ялалахь, уьш-м барзанна тӀаьхьабевлла жаӀуй бара», — жоп делла акха котамо. Дукха хан ялале, гӀалх-гӀилх деш, таллархойн жӀаьлеш гучудевлира, уьш цхьогална тӀе тасаделира. Цхьогал шен ницкъ ма-ббу дедда кӀелхьардала гӀоьртира, жӀаьлеш цунна лорхӀадоьлхура. Хала дела бале церан ирчу цергех даьлла цхьогал. Цхьана доккхачу жӀаьлин багахь цӀога а дуьсуш, коьллаш юккъехь цхьогал кӀелхьардаьлла. КӀадделла, мацалла дала долуш, чевнаш лозуш Ӏуьллура цхьогал. «Ва, везан Дела, сан дайша а, дедайша а, ворхӀе дас а цкъа а ца доладора-кх шайн гӀуллакх „Бисмиллахир-рахманир-рахим“ бохучу дешнашца. Сан хӀун гӀуллакх дара бага дӀаелла? Ма юьхьӀаьржо ю хӀара, акха котамо хӀилла де-кх суна», — бохуш, холчу дахнера цхьогал. Цу хенахь дуьйна шена акха котам гича, цхьогало цунна боккха го тосу боху.